Rüyada öksürük görmek. Öksürmek ile ilgili rüyalar şikayeti işarettir. Bazen rüyada görülen öksürmek, üzüntü ve kederden kurtuluşu işarettir. Bazı yorumculara göre rüyada öksürdüğünü gören kimse bir adamı şikayet etmek istediği halde henüz şikayet edemediğini veya etmediğini işarettir şeklinde tabir olunur. Rüyasında boğazı tıkanırcasına nefesi kesilir gibi öksürdüğünü gören kimsenin bu rüyası, o kimsenin ömrünün azaldığına işaret ile tabir olunur.